Iyo septante-deux heures ni giki? Tubwire neza icari tureke kuvuga ngo urumva ngo basohotse ngo canke ngo. Septante-deux heures ni comprimé yitwa 72 heures iriko irica ugwaruka guno munsi. No munsi abana b'abakobwa baraja mu buhumbu ngo azoja kwitabaza 72 heures, ejo hirya y'ejo ikaja kumukwegera ingorane 72 heures. Yego. Uvuze ugwaruka, nta bantu bakuze bakoresha septante-deux heures? Si cane. Wowe ukoresha iyahe? Jewe? Ariko si bari ukuri, jewe nkoresha calendrier. Okay, ni ibihe bintu byiza canke ibintu byiza bitatu uzi kuri Sami? Sami, icambere, Sami n'umunyempano. Ica kabiri, Sami n'umunyarukundo. Ica kabiri, ica gatatu, umunyempano ica mbere, ica kabiri ni umunyarukundo, ica gatatu, vraiment Sami n'umuntu w'abantu kabisa. N'umuntu ari humble. Sami ntuzomenya ko yashavuye, ntuzomubona yashashe, nta nubwo anashavura gake babaza. Ego, ivyo nivyo bintu ndamuzi ko Sami. Ibintu bitatu rero atari byiza umuzi ko ni ibihe? Ibintu bitatu? Atari byiza umuzi kuvuga ati "Ah, Ica mbere, n'umuntu afashe ingingo ntazi kwisubirako. None iyo ni défaut? Eh. Eh? Eh. Hariho, Ni défaut gute? Ni défaut gute? Hariho umuntu ashobora guharira. Sami ntaharira, yafashe ingingo ntaharira. Ariko ashaka kuba yifata atevye. Ego. Umuntu afata ingingo atevye ntapfa kuva ku ngingo Ego. yafashe. Afata ingingo atevye, mugabo ayifashe ntiyisubirako.